Hi, I'm Dan Henrich, and in just a few days, we'll be leaving for India to do three workshops in various parts of India with house church members, and then we'll be moving on to Tanzania to do a 2-week workshop there. We would appreciate here's a few testimonies of some of the students who've gone through our workshops. สวัสดีครับเมื่อผมเข้าสัมมนาสมาร์ทโฟนนะครับผมเพิ่งได้รู้ก็คือสิ่งนี้ครับสมาร์ทโฟนนั่นเองนะครับสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของผมนะครับมันเป็นเหมือนกับสตูดิโอเคลื่อนที่นะครับมูฟง่ายนะครับแล้วก็เป็นเครื่องเล็กนะครับตัดต่อก็ได้ถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับถ่าย 4K ได้อีกต่างหากนะครับผมไม่รู้นะมาก่อนเลยนะครับจนได้เข้าสัมมนาของแดนนะครับขอบพระเจ้าครับขอบคุณแดนมากเลยนะครับที่ทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งนี้สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะครับในงานของพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้ารออะไรไปทำกันเลยนะครับ Learn more about how we can use our smartphones effectively to capture stories that are untold. The tools, how to be in control, the apps. Dan and Chris were very friendly, were very helpful. Mr. Dan Henrich and Sister Christine Henrich, they taught me many things, many methods of shooting and how to shoot in various angles and how to have good lighting, how to have good audio. I am going to use these skills to prepare different programs, especially for evangelizing, which I will be uploading them in social networks. From here I got exposure how to make a story, how to edit a clip, how to take photos in good position, how to take 180-degree angle. So many things we learned, and after going from here I hope and I believe and I have this desire to make stories and to be impactful for my people.